I want to promise the residents of the city of Nairobi that Nairobi will not be left behind. Tutakuwa pamoja na nyinyi. Nairobi hii vile vile tuko na changamoto. Nairobi River hapa watu hawajui, katikati ya mji wa Nairobi iko sewage. Hiyo river imekuwa sludge. Inapitia kwenye estates, inapitia katikati ya mji. I have promised the people of this city, munipatie tu mwaka huu wa 2025 na mwaka ujao, Nairobi River will be clean. Next, kabla ya mwisho wa mwezi huu, we are finalizing the contract so that we can roll out the modernization of Nairobi River. Tuweke barabara ya sawasawa, tupanue ile mto, tuhakikisha kwamba kuna mahali pa kuishi, kuna walkways ya wananchi. We will make something you have never seen in Nairobi City. Na mimi nataka nimhakikishie mbunge wa Mathare kwamba Mathare, kwa sababu ndio iliathirika zaidi, hapo ndio mtakuwa the greatest beneficiaries.